situ. Hijau, hijau, hijau. Melinggih. Aduh. Ki mademen ati pang kéné, Bu. Dumadak, dumadik, seranta suksma yadnya ngiring segala segala selunglung sabayantaka rukun sareng sami ngiring anteng-anteng atur ayah. Yén anteng atur ayah, maglenteng pica, yén lengit atur ayah, lengit pica. Niki ampun wikan né nuénang yadnya, kemudian ada gamelan, kemudian ada igal-igalan. Gamel ngaran solah, solah ngaran tingkah, tingkah laksana, ngiring. Niki malaksana sané becik. Wah, serepet awak cai, bangsa bulan cai, remeh, gue barang kelotan. Kawarna sira Purbakala. Siaga. Saking Weda Ida Mijil Wed kawidaden sira Pubrata. Mangkin nuni. Ratna mangalidapati mangemasan putra. Putan tulang luwih-luwih. Sira ngripta lontar Sutasoma. Waratnya paling kejam aji. Sampun ring Weda. Las carya rasa. Mula malu penjara. Takalane mula pawaran. Pas Nah, Jawa. Kalau Jawa. Aduh. Baligal saling. Yé, pengolak ya. Yé, bapak harus segitu. Aduh. Pada wé gitu, aji di gitu. Kemudian beli nyalip-nyalip cang igal. Iraga ngatur ayah bareng-bareng nane. Bang, boleh kan urusan bang cang igal yang salib nih. Aduh, dari jelema. Lala ati. Toleh dia dari ini. Terus terang sekarang gamal orang sami nih. Suksma wé busan luung. Yang bisa aja ya menggamal, bisa sih menggamal. Ayo luung gerda gamal. Cok alih saya. Thank you. Tepuk tangan untuk Prabu. Luar biasa. Mau ngelah. Banyak tadi. Nyak ben tukang suling, pih ngerinting munyin suling. Nyén kadén nyuling to? Nyén nyuling? Petinju dunia. Nyén to? Mike Tyson. Edison. Mike Tyson. Mike Tyson. Panak no nya ajak sekan kenal, panak no nya. Ngoyong deh. Nggih. Cang batuk. Nyén ajak ci? Apa nyén ajak? Batuk, apa batuk tu? Batuk. Kopi. Kopi. Nyén ajak? Aja. Masalah ati. Yén ci batuk, yén gelem semua ubat naik. Ubat cang ubat ke dokter. Dokter uluk-uluk. Ada bisa dokter uluk-uluk. Jangan orang jero Pak Dokter, cang nunas ubat nih, cang pangidang kan cang ngayah di Banjar Delod Puri, atau di Kediri. Man? Bah, gampang, main. Ubat dia, cang. Apa bahannya? Oh, sirup. Sirup. Mayah sasur. Mula. Oh. Mayah sasur. Sekan sirup. Luung, Pak Dokter, iya, luung, ubat batuk hilang. Sirup. Oh. Terus itu, jadi kalau cang minum obat, oke, apa nih cang lu Pak Dokter, kéngkén carané. Nah, soalnya minum kocok malu. Oh, peraturan brosur. Oh, sebelum minum kocok dulu. Sebelum minum harus kocok. Jemak cang obat deh. Jemak cang. Cuma mah hari ingat kan munyin Pak Dokter deh. Kéngkén? Soalnya minum engkon ngocok malu. Bosé kocok, naik kocok. Jang cang obat deh. Ujang jang ci obatnya kocok, kocok. Pak Dokter mah munyi sebelum minum engkon ngocok malu. Aduh, mau kocok, kocok. Uba jangan kencang gelem. Ujang jangan gelem, obaté kocok. Sing misi ubat. Mang dengan ci. Lo minum orang ngocok malu, aduh, si orang ubat. Pak Dokter lenang orin, sekan lenang orin di pal. Nyam saja. Beli, nyam beli lén. Lén engkén? Kurangnya tensinya 80. Bah, tuh, Bob. Iya, ke dokter masih? Ke dokter masih apa? Oh, udah itu. Apa ke dokter seret ya kan di dokter kéné Pak Dokter. Hah? Yan, diolas dong bang obat kimia efek samping ini melénan. Apa, apa? Epek, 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 epek. Kuping ci sinak. Enggak gitu, Ingin. Ada nih efek samping itu masih obat kimia ada nih bekejang. Ya, benar, benar. Apa ngomong alih? Apa ngomong Pak Dokter? Madu alih ante. Wih, luung tuh. Wih, cang orin ngalih madu ke jemak cang kuren cang. Oh. Ajak cang mulih seret ke jumah jang cang manjus. Hah? Begitu nyemak baju baru, belengis mi. Man? Ija tuh beli cang alih madu, kudu prajani satak tensin kuren cang. Waduh, apa kadang nyam? Ada mau nih sesuatu aja, hor. Cang saya ulin ngalih madu asli. Cang maro cang raso mias cang. Iya. Mias cang. Mias cang amat nih. Aja nang aja ngomong jorok-jorok kan. Jorok orang ci. Aja beli dijo ngomong begini nih, tahu ah. Cang matakon kén ci. Iya. Yén madu asli luung jang di kulkas, eh. Sing. Tadi sing orang ci. Sing enak ya. Bedik. Nyam. Waduh, madu asli jang di kulkas, eh. Ay. Aja lama sudah diorin. Ngomong jorok-jorok. Iya, nih jorok. Ah, jokor pijo dah. Nah, pang kangin, pang mana? Cek kangin, eh. Dini ini Kediri paling kangin sing dawa. Umah ibo dini, raga lah umah dini. Gua cincin cek kangin. Tuh, nah. Iya. Umah ibo dini. Beli jo, jo, tuh. Cek kangin. Aduh. Mau nyam tau dari parkir, apa? Eh, itu, eh. Nah, bengong, bengong mau balik. Jelema lengah, jelema lengah, lengah. Tuh. Agak Pak De itu apik saja kan ini. Egen. Ada di Pecalang, tapi dah nih orang. Ah. Di mana, apa dah nih? Megaé di BNI apa tuh? Apik kan dia parkir motor agak. Jadi dia dapat membayar di belakang. Aduh. Tuh ada nak nunas ico. Eh, Engké. Nunas ico. Nunas. Nunas ngaran ngidé. Ico. Ico ngaran gedé. Ngidé gedé ke di utara wini dadané sareng sami iriki nunas ico iriki. Oh. Nyén jantang iriki ngatur ngayah. Usan maglentang ke piconé tekoné. Nyén jelengit. Ngit pico. Nah, awinan nantang memekul kan diajak 10 wéh ada nantang. Oh, nyidang menit apa nyidang kedék? 1 bulan mana umur? 2 menit kedék. 2 bulan mana umur? Ajak onyang 1 hari kedék. Di Bangli, nah. Tuh, aja sudah dia orin, wéh. Oke. Tawang ya, dini nak meningkatkan seni. Man. Seni lah angon pancing. Seni. Ah. Raga ngajak. Kalau ini cang minta izin lu ke nyaman cang. Bos, sini jawab nak. Nak iya udah buru om nyuling sa. Sorry. Lah ati kan bisa. Kesingnya patuh sekolah. Né matané pesu. Adi pesu di. Yo. Nyem aja. Ningalin adi. Wéh, jrejek, yéh, matan beli. Oh, beliné. Ningalin adi majalan luas. Budi nombang tuara nyidayang, bibih caket sing sida mamunyi. Mirip adi sing percaya. Makelo beli bengong padidi. Menarawang ngenakan adi, bumi rahayu, pejalan adiné. Sopan, wai. Halo, seneng mungkin. Engkén. Lemo, nenek, nenek, motor, wong kapal, wong mana begini? Basangné nuk ke isiné. Sebat, seken sebat, ngaling tumbén, ngaling lega pesan, adi lepas ke janji. Sakit liwat sakit, anak tangkap beliné kuda adi, sing rasayang kena beli. Di, apa? Dot. Apa dot? Sekan nang nah, masa di tengah aja. Dot. Apa dot? Tit. Ya, dot apa maksudnya? Dot. Makita makletit. Wah! Dot, dot, ang kene itu, lemah nih. Dot. Meliang pianake plalian, nanging tusing nyidang tiang tondén gajian. Dodot ngajak kurenan ke salon, mara tiang buka isin dompété bebaon. Tintit, ada munyi kletat-kletit, tit, kadéna terang makirik, kilométer listrik ngalir. Dot. Ngis. Makita makletit. Wéh. Doh, doh. Menyem. Ngis. Jag makita manangis, kal majalan magaé, motoré sing misi lengis. Kanggoang malu buin, tiang maulekan, kepisah kesampingan. Coba dia pepisah kedajanan. Nyén nawang ia nyak masilikan. Aduh, lacur tusing man. Kena kelungung, lakar ngidih ulung. Aduh, lacur tiang ketundung. Coba dia pepisah kedajanan. Nyén nawang ia nyak masilikan, asuh karo tiang man. Nanging tiang marasa, ia ngorakan 5% per bulan. Alona ngorakan pipis sing bekelan mati. Nanging yén sing ngelah pipis, rasané cara mati. Widi-widiana ngorakan mati sing berkelampungan. Nanging yén sing ngelah empukan. Kepisah ke ngalih empukan. Wah, bener, Bu. Sok-sok kéné. Kéngkén. Sing ngelah lap li paling sing sedang gampang lela. Karuan persatuan kadi modél wong depan mengamalin beli-beli ngeranyik, beli mengedeng, oh. Iya, ngeranyik. Monyét beli jorok ada di awak-awak, apa Baliné di Kediri jadiné. Orang-orang ikhlas seni yang bisa menghargai seni, yang bisa menghargai kekayaan Bali. Beli kangin kau. Gending né busan. Apa tuh orang? Coba tiang kau bisa kedajanan, nyén nawang kurené dadi silih. Eh, cuyek. Tanggung jawab aku akan di dalam ini. Tanggung jawab. Nyén beli melah ngomong, dini nak sopan-sopan di Kediri, beli dong awak, awak kok munyi. Maksud sih? Apa nak kurenan dadi silih? Kan maksud dia? Coba tiang ke bisa kedajanan, nyén nawang kurené dadi silih. Ada karya kéné silih ajak ngayah, kotak ci jorok kan. Melah nak ngomong masa dadi silih. Tahu lagi. Ini udah lama banget, udah kayak gini, di zaman sepanjang kuda matok, lagi kan, karena macam lagi lo kok kata kau yang menjajah, boleh coba, ya, ya, ya. Mana di gue baju agak Iya. Lu, lu, lu. Cara émén cang pidan. Émén ini, oh, ini. Émén cang pidan motor cang kéné, bo. Persis kéné di balé negak né, di balé negak kéné, bo, renyah. Jemaah bahasa berani di penyenang cedak-cedak itu. Cedak buah, cedak bahasa seguar-seguar, ruas petalang teka menyangkil nyuwun, teka perlu bencana, sarana ada tulang kawan, gede hubungan, kuan kawan, baru besi teka, nalé kabong-kabong, kabong, nalé kereren-kereren, nalé duduk-duduk, leset, set, set, nalé kapal, nalé tepal, nalé mulu, nalé cemagin, sagi, bapak tu jadi tepen dagang nasi, bapak tu mulu tepen dagang jukut. Kacau nih. Bos liu tu. Itu émén. Cang itu angsing motor jangan. Né Wayan, mawat kawat, mabalung besi, maotak batu, gitu. Nya, nya otak beli batu. Ayo, oh, betul ada ini kok kita. Nah, itu. Tadi, oi, coba. Cil, oi, ayo lihat, Cil. Apa lihat? Jelek, Cok. Makasih. Ya, apa makasih? Ada jelek. Alit-alit nonton ning orang yang jelek-jelek, sat mako kertas putih, kéngkén orang gitu kan ada ini. Yang orang lihat jelek. Maksud sih? Ah, beli keliru, semua ilmu yang ada itu tidak ada yang jelek. Pokoknya ilmu luwung tergantung jadi pemakainya. Liak orang beli jelek, apa pada beli liak tu? Iya, luwung. Yang dini sing panak liak. Kéngkén yang situ. Yo, nyo aja panak liak, cang di tanggung jawab punya cang tu. Tanggung jawab punya. Nah, kéngkén, cang kal banding orang itu. Kalau niki ampun duka, dumun ketuntut kan. Iya. Yén sing benah benci belah nah. Nah, iya, apa karena ada yang sedang gamal ya, jangan liak. Apa karena bani cang orang? Apa karena? Apa liak tu? Apa liak? Liak. Liak. Li, lincar. A, a, aksara. Lincar aksara tu pada liak. Liak. Angkal tu peragan lu muani i mémé ngajak i bapa. I mémé ngaba li. I bapa. Siapa cangkek ni? Siapa cangkek cang orang benar li a. I mémé ngaba li. I bapa ngaba a. Bén pidan ja mémé ja bapa nuang li ja a tu. Pang dadi liak. Artiné mémé ja bapa tu ngeliak. Artiné ada nak ngeliak. Itu sing dadi ojok anak-anak dilarang ngojok nak ngeliak. Bisa wong yang ngeliak. Bang ngeliak pang dadi pragat. Yén pragat liak atau lekat li ja cak. Ajo deh penting. Sombong saja nih. Ajo. Ai batek aksarané tawang ci liak mulung wani, beli munyiné tawang liak lung wani. Munyin liak? Oh. Wih, boyongin. Penabuh nyonyoy. Ané teman-teman kesuk petang nah. Pang tawang munyin liak, cén munyin liak, luh liak wani, dipat sakit pirang pang tawang. Né kalau murid. Munyin liak luh kéné, munyin liak wani kéné, né kalau orang jadi. Né malu, munyin liak wani, kéné munyin liak wani. Dipat kan ya, oh. Aduh. Ini bisi aduh. Bisi. Nah, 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 liak wani itu. Liak wani. Aduh. Oh. Oh, liak wani. Itu. Liak wani. Yén liak luh. Oh, iya. Corek, ha. Dong seorang liak itu. Ini tinggal liak luh wani di petang. Oh, iya. Tahu. Tahu. Oi. Tahu kamu dengan saya? Tahu. Siapa saya? Ah, tidak tahu. Aku dagang lalapan ayam. Aduh. Né, wah, né, dadi lemo alihin asemai. Dini di Kediri nak sopan-sopan, di dané ni ada sing nak biak-biak cara beli. Beli cang matakon, beli, beli agama apa? Agama Hindu. Apa ngaran Hindu? Hindu. Hindu ngaran Sindu. Sindu. Sindu ngaran Tukad. Tukad. Tukad ngaran Yéh. Yéh. Yéh ngaran Tirta. Tirta. Tirta ngaran luas. Luas. Agama Hindu itu adalah agama tirta, agama yang luas. Siapa pun datang ke Bali dengan agama Hindu, diterima dengan baik, welcome. Welcome. Baik bersahabat luwung di apa aja yo. Bolong dagangan apa ja. Nah, kéto gamah itu. Cang kén pelih né. Ngudiang dagang lalap ajak beli nguyut dah. Cang dot pelih nasi. Benar, kénkén unduk orang unduk. Jakti tiang dot pelih nasi. Asing ada dagang nasi, ada dagang lalapan kén besik. Nah, luluh pedagang jak dua. Benar tu. Sing tepuk kurangnya pulas di duri. Oh, kénkén ya. Eh, kemoya seret, dia cangkat itu bangun né luh tu jak dua. Mas, dada apa paha? Oh, benar, benar. Kan saut té. Kénkén beli. Biar dada, biar paha, yang penting kenyang. Badan. Bangun deh, wani banting ke piring. Kénkén ya. Kaplak. Apa kamu bilang? Dah kenyang wareg, Mas. Ada yang benar kan iban ngomongnya. Mana ira matakon, Mas, dada apa paha? Ya dada boleh, paha boleh, yang penting perut saya kenyang, jin perut. Komisi perut, kalau dalam hati kan orang. Duh. Lah hati masih awai nang. Man buang beli nasi. Buang beli nasi, ngangin-ngangin nang seret. Dek aja ada dagang pecel lele. Itu beli nasi. Eh, badi sekemo. Adi sing. Lele encang pecel aja. Oh, nenek sikir ayu, oh, nenek. Tadi, woi, gelah kriana Patih Madri pang cinawa. Iya, Ratu Gusti Jijang pun lagi. Ayo bener. Ratu jadi betul. Eh, betul, eh, betul, eh, betul. Iratu jagi medal. Gelah yang medal atur banyak apa rapi ya pangkat. Atur banyak. Oh, alit-alit. Nah, nah. Atur. Ayo, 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 ayo. Ayo. Pasti dua di sekolah tu. Rajin-rajin membantu orang tu. Kalau bapak bekerja harus dibantu. Kalau ibu bekerja harus dibantu. Kalau bapak dan ibu bekerja jangan dibantu. Nah, yang melihat tu. Lemonyang nek itu senang aja. Lo itu aja nanti ni. Wong apa gending sih tadi. Awang beli. Juru pencar ya juru pencar, mai jalan mencar ngejuk bé, bé gedé-gedé, bé gedé-gedé, kerang pesan rusuh hidup hidup. Engkén maksudnya. Zaman kena juru pencar hidup pikul. Yé, gumi jadi gitu. Engkén. Coba aja pikir, cén kadén méng, cén kadén pikul. Yén jok méng, pikul, méng ngerusuh. Yén jok méng, pikul ngerusuh. Yén jok. Jani ngujang tajam. Ada yang jok, jok, gitu. Yén ngujang tajam ke permereren. Koyong malu di jauh pedagang mang ampe sana. Ah, oh, beli itu. Angkal orin cang. Yén jani yén di Bali itu tajen harus tetap ada. Tajen. Walau Jawa neseng judi, tapi harus ada tajen. Harus. Karena yang ada tajen. Tajen itu adalah tuntutan keris Majapahit. Pang da iraga paturun manusa saling buka. Karena to lan bisa mau malu koné. Koné kén. Jani keris nan ngagé lelaban to, cancak jani angon taji, kalau di tajian. Tajian. Kalau dadi tajen. Tajen. Sing dadi suwet to. Inggih. Warisan putri Cina, ada di madan cekian. Cekian. Ada di madan doktokan. Lekesan. Ada di lekesan. Benar, mabesik lantasan tadi. Jat putra Bali, Raja Bali, Bali, Bali nama kamu canang. Canang. Cina ngején sari. Sari. Apa tulis Cina wis bolong. Sing dadi palasan to. Ironyo waktu nasional kenyang bumi ya. Gara-gara air Rembo to. Jén Rembo. Rembo. Ini. Eh, Rembo sing. Apa? Eh, Sabo. Ah. Tadi. Hei. Siapa saya gelar itu benar? Yes, yes, yes. Ria sika makuraga nga ang ya a e a e a a. Ria yo. Nek tatap tatap. Tidak dong. Yo, ayo. Hebat. Bagus. Tepuk tangan untuk penabuh. Luar biasa. Lan pasidap kalon muni aganti. Bunyi ketis. sesendingan saling saut deh. Di pujalan puja kayu deh. Benar. Bangkiku muni acu pakawa. Cocok, cocok, perencat Singaraja, suaraning sator ukur ning tarutai. Di ceruk-ceruk pabuyi. Benar. Saut di jerepuak nyaut deh. Benar. Abra, abra. Sinamian rekenang darah. Ring kedis merah. Nyapu jagat iku. Oh, mari sudaning jagat. Benar. Marang kikilan satono muni anunggul. Satu. Siap. Wana. Alas. Siap alas. Ikeke. Di padi gangga ne mamunyi. Bukan muni agenturan. Wah, caki kuking, wah, ki kukang. Lawan kaku di pinggir jurang. Yuk. Ya, sip. Sinamian rikaning paksi gending. Ini, ini, benar, benar. Benar, cukup ini. Tadi, yo, aku cakap dah. Nggih, nggih, nggih. Laksanane ngastawa Sang Hyang Suksma. Luar wangsa patra tumibeng watur makabasa. Kedah mati. Oh, iya, tampil. Adil, adil. Iya. Awas, awas, awas. Hei. Wede, wedana. Ane luwih. Yé, apa kejar? Jangan apa kejar, woi. Woi, kenapa nakal? Lemah. Biar lemah. Eh, kenapa awak, kae? Cek, apa, Kang? Sing kena, sing kena, sing kena. Nih, sing kena, woi. Sing keket, sing keket, sing Iya, dong, Pak. Sing sakit, sing sakit. Ya. Sakit. Tahu. Kemudian kita macam mana, Pak? Makanya nakil, jadi genit. Gagas. Gagas ini. Eh, ayo beli sing ngelah. Ah. Yén nakil jén genit pang sing gagas jén. Ah. Carané kéné, sekali tambah lewat set deh. Dikit. Singa. Oh. Main lakon. Ah. Syukur, syukur. Aja dayo sing Alah, celeng, cimukul. Ah, bener. Nggih. Cil, bener. Lah. Iya. Iya. Oi. Wah, wah, hidup, hidup, hidup. Wah, semata, awas. Inggih. Cil, nengah. Woi. Nengah. Woi. Hei, ngisi dah, tau bertambah, enak dah. Enak dah. Coba senawang. Biar. Wah, wah. Oyong nen, dapat sak. Kepala. Weh, sing jatuh. Kau boleh. Weh, di jauh mati ya. Kangen. Lagi di jauh. Aja mata mulai di dada jalan jelek nang kacau. Wah, wis acok di lemah, weh. Weh, parang lah ketot di jalan kono ketot karen. Oh, main, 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 main. Main, main, main. Engken. Main. Engken, di unduk di Kediri ngelah anak guru. Gaya kan, gaya kan Madé Karmito panak nang kental kan. Iba mén panak mén balok, mén balok doang.